Ǹjẹ́ mo tún dé lónìí nù gẹ́gẹ́ bí ìṣe mi, Akínọlá Ọlámídé, ọmọ bàbá tí ń jẹ́ Abíóyè. Gẹ́gẹ́ bí ẹ ti mọ̀ wípé tí ẹ bá ti rí mi, mo tún ti dé tòwe náà nù. Ǹjẹ́ òwe Yorùbá wo ni a tún fẹ́ gbé yẹ̀wò lónìí? Òwe náà ló sọ wípé àfọkànsí niṣẹ́ olè, kò sẹ́ni tó run kì í kùn lóru. Àfọkànsí niṣẹ́ olè, kò sẹ́ni tí orun kì í kùn lóru. Yorùbá máa lo òwe yìí láti gbà yàn nímọ̀ràn. Nígbà tí ó bá dàbí pé èèyàn ń ṣe nǹkan kan tí ìrẹ̀wẹ̀sì wá fẹ́ bá ọkàn ènìyàn, tàbí tó jẹ́ wípé tí èèyàn ń wá àwáwí tàbí tí èèyàn ń ṣàròyé nípa wàhálà tàbí làálàá tí ó ń là kọjá lórí iṣẹ́ kan àbí látàrí àti rí èrè lórí ohun kan pàtó. Yorùbá máa lò láti gba irú ẹni bẹ́ẹ̀ níyànjú wípé àfọkànsí niṣẹ́ olè, kò sẹ́ni tí orun kì í kùn ní òru. Gẹ́gẹ́ bí a ti mọ̀ wípé ní ọ̀gànjọ́ òru, ohun tí ó wọ́pọ̀ náà ni wípé ọ̀pọ̀ ènìyàn yóò ti sùn. Tí èèyàn bá wá ń dárun mọ́jú, ó ní láti jẹ́ wípé ó ní ohun kankan tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tí ó ń lépa tàbí tí ó ń wá ni. Àwọn a máa sọ fún ènìyàn wípé kí èèyàn fi ohun kankan sọ́kàn, kí èèyàn gbìyànjú agbára rẹ̀. Ìyẹn ni wípé kò sí ohun tí ó dáa kan tí ó ń wá pẹ̀lú ìrọ̀rùn. Ohun gbogbo tí ó dáa, tí àbáyọrí rẹ̀ dáa, tí ìgbẹ̀yìn rẹ̀ dáa, kó tó di pé yóò dáa, ìyẹn ti gbọdọ̀ la àwọn nǹkan kan kọjá. Yorùbá tilẹ̀ sọ wọ́n ní pé kí wúrà tó dán, ó ti la iná kọjá. Òwe tí à ń gbé yẹ̀wò náà ni àfọkànsí niṣẹ́ olè, kò sí ẹni tí orun kì í kùn lóru. Akínọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Abíóyè. Ǹjẹ́ títí ìgbà míì tá tún fi pàdé, ẹ subscribe sí YouTube channel mi, Ọlámídé Ọlábàtà. A ó gbádùn ara wa dáadáa. Àbí ẹ̀yin tilẹ̀ wá fẹ́ láti bá mi sọ̀rọ̀, ẹ̀yin fẹ́ láti béèrè irúfẹ́ ìbéèrè kan, ẹ̀yin fẹ́ bóyá kí n ṣe àlàyé kan fún yín, ẹ lè pè mí lórí ẹ̀rọ alágbèéká mi 08066441608. Èmi ni n ó gbé, a sì jọ ṣe àsọyépọ̀. Èdùmàrè kó wà pẹ̀lú yín, Èdùmàrè kó wà pẹ̀lú èmi náà. Tí ìgbà míì tá tún pàdé ńkọ́, ire o.